Etu India na, etu side to pura India. To etu side, aru etu side to Myanmar na, Burma side na. That means tin la ghor bi majot te ke banabo to, etu majot para bhag kuri dibo na. Etu side to Myanmar, etu side to India na. Hello guys, welcome to another episode. Bhai sahab, so dida aji la vlogs tu etu Chokali la vlogs kushi na, like Arunachal side dikha la etu boundary dikha la etu jaga jao aro Longwa la etu king la ghor na etu jao na, like Myanmar aro India la border ke thik tete bonai thaka king la ghor na. So dida punchi na ase direct etu vlogs to etu king la ghor na tete bonai ase. To ena dikhi king la ghor to. Etu to Longwa la etu king la ghor na, etu Myanmar aro India la border mathi jaga ke thik majot ke bona la ghor na etu ase. To sai jabo. Let's come gana. Etu India na, etu side to pura India. To etu side, aru etu side to Myanmar na, Burma side na. That means tin la ghor bi majot te ke banabo to, etu majot para bhag kuri dibo na. Etu side to Myanmar, etu side to India na. So dida etu side view ekbar dikhao, side view. Ena dikhi. Ena lamba ase king la ghor bi na, sir. Dikhi Myanmar side na. At the same time, etu king la ghor osor ke view bi ena bhal dikhi na Myanmar side la na. Aro etu osor ke government school na, government school ase. To moi dikhai dibo etu king la ghor osor ke bonai na thaka etu government school lo. Here it is, bhai sahab. Government school. Aro view ke sabi repeat, repeat. So, bhai sahab, ena lamba to na, etu king la ghor to. To king la ghor to ena banai na ase, lamba hobo na. To etu moi dikha la to etu side to India na, aro left side to Myanmar to. To moi dikhi ase, etu bathroom ke majot thik ke ase na, pipe duita ena uthai na ase na. Etu majot ke line thaka to, etu para bhag kuri na to, utu junga bhag kuri na, etu side to Myanmar, etu side to India. Majority manu ki karne ahi bole to only view na, aro mountain khan ucha ucha aro enaka thanda hobo tete sawole karne ala ase na, aro border line ke sawole karne ala ase. To moikhan bi etu ena howa pai ala ase. To aro repeat ekbar dikhai dibi cameraman, view to sai. Sunlight mara ba to eman clear para dikhi thakabo pare, dikhi thakabo pare, but etu dikhi se pura Myanmar jaga na, Burma side na, aro dikhi se, paisa, etu ghor khan dikhi se. To etu ghor khan bi to pura Myanmar side la khan to. Longwa manu khan he ase. To Myanmar jaga ke tai khan thaka la na. Etu ase. To etu king khan la ghor to dikhai loise. Bhitor to I don't think moi dikhai dibole paribo. Kile koile manu bi bishi ase. Yate meeting loi na council khan tahan na. To manu la majot ke jaina to kina nakuribo. So etu jaga khan to dikhai loise. To etia to Arunachal side na. Etu Longwa ba Arunachal dikhi. To Arunachal la etu boundary, etu border sawole karne let's go. Sati man jai ase aji bi. So let's go there. Tete punji nai dikhai dibo bhai sahab. Ji de de aro etu moi koa la etu Arunachal side dikha na. Tete aina ase, etu spot ase. To olop dur ase Longwa ba etu na. To etia aro yate punji na sati man aina thaka to etu tower na. Etu yate uthi na to utu side ke dikhi ase Arunachal to, utu side la ase Arunachal side na, etu side to. To etia etu Arunachal side to etia man mathi te thaka ba to, etia uthi na thaka ba to bhal ba na thaki, but etia uthi na to ekdam bhal ba dikhi ase side ke na. Etu opor uthise koile to town aro etu khan hi dikhibo, alag khan bishi na dikhibo bi jaga khan na Arunachal la. So let's go. Let's go, bhai sahab. Oi de. Dikhi se, bhai sahab. Zoom kurina dikhai de, dikhi se. Etu toh Arunachal side na. Eman clear para na dikhi thakabo pare de camera ke. Hoile chukut ke toh ekta, chukut ke toh ekdam bhal dikhi. Chukut para rally diba toh bhal clear dikhi na. But camera ke toh moi kobo naparo. Utu dikhi se na Arunachal side na. So, etu Arunachal aro view tu ena dikhe. Etia la opor ke uthi na dikha la toh. Etia la opor uthi se koile view tu ena dikhe. So etu side pe. Etia etu king na Longwa la king la ghor ke jai na tete dekhai dise to. Tete to etu council khan bi aina thakise na, Longwa la etu king la ghor bitor te meeting loi na thakise council khan bi to, olop bitor jaga explore kuribo para nai. To etia aro ghurai na to tai khan meeting khotom howa piche sam ke jai na aro dekhai dibo etu Longwa la etu king la ghor bi bitor bitor bi olop dekhai dibo. And at the same time etu Longwa la church bi olop explore kuri dibo. Aro etu zero point kina ase, etu Longwa side kina, etu India la rasta khatam hoi ja, India side pa la na, etu rasta khatam hoi ja la, etu zero point side ke bi jao. Aro Arunachal tu etu moi la background te dikha dise, etu side ase Arunachal side na pura. To etu side olop bishi thaka tu etu town side ase, etu left side la to, aro etu side to bosti side ase. To etu side to Arunachal ase. To iman clear para na dikhi thakabo pare de camera ke, but chukut ke to clear he dikhi camera aro chukut to compare kuribole kam nai na. So etu etia Sadiman bi aro ekbar jabo. Ena to sam etu Longwa la king la ghor jana bhal para explore kuri dibo. Aro etia to tete na ja ki ye first ke zero point side ke jao. Zero point ja piche ke etu church explore kuri Longwa la. To etu Longwa la church explore kuri khatam howa piche ki king la ghor ke ekbar ghusi na to etu jaga khan bi olop dekhabo. So let's go, etia zero point ke. Zero point mata to etu India la land na yate khatam hoi. Moi huna tak to. To yate khatam hoi kena to etu sabi to bhai sab. Ise Indo Myanmar border na. To India la land to yate khatam hoi aro etu side dikhi ase, etu wall la bichi side to pura Myanmar side ase etu side to. To abi to aro zero point mati. India side pa, Nagaland side pa na, etu ala to route to yate khatam hoi. Matlab rasta to aro nai, alag jaga jabole na. To yate khatam howa pa zero point to ba mata ase. Etu side to Myanmar side ase aro etu to India side ase. To view bi ekdam bhal ase. View karne ahe manu aro moikhan bi view ke sawole karne ala ase. So ekbar dekhai dibi cameraman. View to. So here it is. Etu sob Myanmar side na. To same repeat koi ase. Yate ghor ghor dikha khan to Longwa manu khan hi thaki Myanmar jaga ki bi Burma side ki bi na. Hoile bi to main manu to town or city khan to mountain par kurina ase de dur na. Boundary border phak hua na land phak hua etu jaga hua bai koa la ase, like Myanmar jaga ase koina etu to. So etu Myanmar la etu jaga bi dikhai loise aro etu zero point koa etu jaga bi dikhai loise. Yate pa khatam hoi India la etu like alag jaga jabole rasta tu yate pa khatam hoi. To etia to Longwa busti la church dikhai dibo. To tete jabo, tete jai nai dikhai dibo bhai sab. Let's go there. Zero point ma tarik aise. To zero point ma tarik aro etu log drum aro etu phator khan ki khan de iman khas nohoi, iman dikha nai de. But etu Longwa busti la church tu etu ase bhai sab. Dise. Aro at the same time tu church osor ki ground na Longwa busti la ground tu ena dikhi. Cameraman ekbar 360 angle dikhai dibi. To bhai sab, etu ground dikhi na, etu Longwa busti la etu ground la osor ki ase church tu. So etu church bhitor kina ase, etu ekbar ghusi na dikhai diyo bhai sab. Let's go. Come on. Bhai sab, ena dikhi Longwa busti la church tu na, dikhi na, seat khan aro stage khan na, sai olop dikhai di view khan camera. Bhai sab, etu church bi dikhai loise, to etia toh pastor koa la repeat jaga ekbar jabo, etu king la ghor ke jai na toh, etu king la ghor etu bhitor bi ghusi na na dikhabo try kuro, manu nai koile toh ghusi na dikhabo, ase koile toh dikhabo naparo, aro etu osor osor la etu council khan la etu ghor, etu office toh etu under construction ase, etu khan bi dikhai dibo. So let's go there, etia direct king la ghor jabo, bhai sab, let's go there. So duita etu sob dikhai na aise. To aro repeat aina ase de. Etu king la ghor na. Etia toh manu de council khan etia meeting loi thaka khan bi khorai khotom hoise na. To khorai khotom howa pa etia bhitor ghusi na olop dikhabo. So tete nakhusa ke bhai sab etu bi council na, etu busti la council la etu office ase hoise, under construction bi ase, khotom howa nai. Etia toh ghusibo bhai sab, etia toh direct king la ghor na. Direct ghusibo bhai sab. Come on, man. Etu ki la ase? ghas sas khan na bonai, ghas sas khan na bonai na na. Aro etu manu na matha kati thaka time te, puila puila matha kati na loi thaka time na, tai la bona la ase naki statue toh, sabi. Aru sabi. Etu bhitor ke thaki, etu bhitor ke na king khan tai la ghor karne etu ase na, to etu bhitor ke choka soka room khan sob tate ase. So tita etu king la ghor bi dikhai dise na, etu Longwa la etu king la ghor major pra bhag hoi jai na, half tu Myanmar, half tu India na. So etu explore kuri dise, dikhai dise, aro alag khan Arunachal side khan bi dikhai dise, aro ki ki dikhai dise, etu Longwa la church, aro etu king la ghor bhag hoi, aro Arunachal side sob dikhai dise. So tita etu bahar ke bi etu ki khan bikai na ase, moi dikhai dibo, bhai sab sai loi etu. Tourist khan aha karne na, etu khan ke, like, bikabole koina rakha la na. Saile, mala, aro etu ki khan ase? Chutu la log drum. Sai, mala aro mala khan na sob. Aro etu tu tao ase. Sai. Aro yate bonai ase api duita ba mala aro. Din bhor, jokali ba suru kurina aji tak tu etu bai. Sabi na ekbar. Etu manu ba dikhai view siew sob jaga na aro. Moi loge duita bi etu aro. Etu ase. To bhai sab, vlogs tu ete khatam kuri do. Etu dikhabole karne ala ase. So duita, I hope you guys have enjoyed the video. And if you really like my video, do like, share, subscribe it for more sexy and bomb vlogs, bhai sab. And see you in the next video. Stay still sexy. Bomb, baby. Bye. Ki hobo mata zero point kuni ete. Iman sorom ase, ekjon, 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 moi koi, moi loi. Iman sorom hoile bi. Ei, sorom howa, moi bhal details najano, moi kina nukuri. Details iman bhal najani, jile ta.